Тунтикунхи тата канмалли кунсенчи хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре урнӑ тилӗсем йышлӑ. 20 муниципалитетра карантин. Юрий Энтин тӗрлӗ халӑх юррисен пуххин хаклавне Чӑваш Енре ирттерчӗ. Патӑрьелсем паллӑ ентешӗн Алексей Кокелӗн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне аса илчӗҫ. Ҫапла майпа ӳнерҫӗ ҫуралнӑранпа 135 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ вӗсем. Ҫуркунне ҫивӗчленекен ыйтусене паян правительство членӗсемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑксене хуплама укҫа, ҫынсем тата техника ҫитет-и? Тата ейӳ вӑхӑтӗнче ялсене шыв илесрен сыхлама хатӗр-и? Ларура ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Паянхи кун тӗлне республикӑра 9000 тӑваткал метр ытла шӑтӑк-путӑклӑ асфальт ҫула юсанӑ. Кунсерен федераци пӗлтерӗшлӗ ҫулсем ҫинче 10 бригада ӗҫлет. Унта 50 ҫын ытла тӑрӑшать. Вӗсем 22 транспорт хатӗрӗпе усӑ кураҫҫӗ. Уйрӑмах ҫуркунне ҫулсем юрӑхсӑра тухаҫҫӗ. Регион шутне кӗрекен ҫулсем ҫинче те 11 бригада ӗҫлет. Ҫанталӑк ӑшӑтасса пурте кӗтеҫҫӗ. Унсӑрӑн асфальт ҫула тӗплӗ юсанин усси сахал. Ӑшӑ сивӗ черетленсе пынипе асфальт сийӗсем ҫурӑлаҫҫӗ. Уяр ҫанталӑк тӑрсан ҫеҫ 25 бригада ӗҫе пуҫӑнма пултарӗ. Регион муниципалитет ҫулӗсем ҫинчен 90 пин тӑваткал метр лаптӑка юсамалла. Канаш районӗнчи Шӑхасан тӗлӗнчи ҫул ҫинче тӗп юсав ӗҫӗсем ҫулла ирттересшӗн. Асфальта пӑсакан йывӑр тиевлӗ транспорт пирки те Михаил Игнатьев тепӗр хутчен асӑрхаттарчӗ. Федераци сетьне кӗрекен пысӑк лавкка таврашӗнче вӗсене час-часах курма пулать. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫитес вӑхӑтра ҫавнашкал транспорта ҫулпа пынӑ вӑхӑтрах виҫмелли техника туянассине пӗлтерчӗ. Урнӑ тилӗсем республикӑра нумайланса кайнипе 20 муниципалитетра карантин йӗркине йышӑннӑ. Кӳршӗ регионта та ҫак чирпе аптранӑ тискер чӗрчунсен йышӗ нумайланнӑ. Икӗ уйӑхра Тутарстанра 68, Пенза облаҫӗнче 35, Мордва Республикинче 19 тӗслӗх шута илнӗ. Михаил Игнатьева ку статистика лӑплантармарӗ, ҫынна тапӑнасса кӗтмелле мар. Часрах инспекторсемпе пӗрле тухса хӑрушлӑха пӗтермелле терӗ. Анчах та уртаракан чирпе аптранӑ тискер чӗрчун шутне никам та калаймарӗ. Пӗлтӗр пурӗ 1700 ытла тилӗ амине шута илнӗ. Кӑҫал та ҫав шайра. Тилӗ амисем чупма хускалнипе те ҫыхӑннӑ ку. Ветеринари тата сунар службин пуҫлӑхӗсем ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ку ҫивӗч ыйтӑва татса пама шантарчӗҫ. Пӑр хулӑнӑшӗ ҫинҫелнӗ, анчах та пулӑҫсене ку хӑратмасть. Вӗсем ҫав-ҫавах хӑрушлӑхран хӑрамасӑр пӑр ҫине тухаҫҫӗ. Хула администрацийӗ ҫӑлавҫӑсем вырӑна тухса асӑрхаттараҫҫӗ. Пулӑ тытмалли хатӗрсем сутакан лавккасенче кашнинпех уйрӑммӑн калаҫаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗш-пиллӗкмӗшӗсенче ейӳ тапхӑрӗ пуҫланасса кӗтеҫҫӗ. Улатӑр, Пӑрачкав тӑрӑхӗсене шыв илес хӑрушлӑх пысӑк. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика. Крым Раҫҫейӗн пысӑк ҫемйине хутшӑннӑранпа ҫулталӑк ҫитрӗ. Ҫак историллӗ пулӑма халалласа ҫӗршывӗпех митингсем иртеҫҫӗ. Чӑваш Ен те унта хутшӑнать. Пӗлтӗрхи пуш уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче халӑх суйлавӗ хыҫҫӑн Крым автономи республики пулса тӑчӗ. Севастополь хулин унта уйрӑм статус. Референдум иртсен Крым халӑхӗ ҫине тӑнипе Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пирӗн ҫӗршыв йышне кӗртме хушу кӑларчӗ. Унтанпа шӑп ҫулталӑк ҫитрӗ. Пуш уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче Шупашкарта 17 сехетре республика лапамӗнче ҫак пулӑма халалласа митинг иртет. Унта ветерансен пӗрлешӗвӗсем, профсоюзсем, ҫамрӑксен тата хӗрарӑмсен организацийӗсем, культура ӗҫченӗсем, ӑсчахсем тата ыттисем те хутшӑнма палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев канмалли кунсенче Куславкка, Вӑрмар тата Тӑвай районӗсенче пулчӗ. Вӑл депутатсемпе, ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсемпе тата районти хастарсемпе канашлу ирттерчӗ. Унта социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ тата кӑҫалхи тӗллевсемпе паллаштарчӗҫ. Канашлӑва пухӑннисем 2015 ҫулта бюджета пуянлатассине, экономикӑна пӗр тан лайӑх аталантарса пырассине, социаллӑ тӑнӑҫлӑха упраса хӑварассине сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва пухӑннисем умӗнче тухса калаҫнӑ май Михаил Игнатьев Раҫҫей экономики ҫӑмӑл мар лару-тӑрӑва лекнине, Чӑваш Ен Правительстви республика бюджетне тепӗр хут пӑхса тухма йышӑннине пӗлтерчӗ. Ҫавна май районсенчи хыснана шайлаштарма, тӑкаксен пайне сахаллатма сӗнчӗ. Налуксенчен пуҫтарӑнакан укҫа-тенкӗ сахал кӗнине кура ҫӗнӗ объектсем ҫӗклеме пуҫламӗҫ. Вӗренӳ, сывлӑх сыхлавӗпе культура, спорт тытӑмӗнчи объектсене пурне те туса пӗтерӗҫ. Кӑҫал тата 40 ФАП тума палӑртнӑ. Ҫурхи ҫӗр ӗҫӗсене ирттересси халӗ районсемшӗн чи пӗлтерӗшли. Зерновые, зерновые культуры 16 000 гектар ҫинче акса хӑвармалла. Кӗрхисемпе шутласа пӗр кӗрхи. Тырӑ акса хӑварнӑ 4400 гектар ҫинче халь пирӗн тепӗр 12 пин гектара яхӑн ҫураки тумалла. Юлашки вӑхӑтра минераллӑ удобрени илессипе дизельное топливо илсессӗн пирӗн хуҫалӑхсем тухаҫ тесе шутлатпӑр. Паянхи кун 70-75% танлашать хатӗрленӗ процент. Тата техникӑна илсессӗн юсав ӗҫӗсем пӗтсе пыраҫҫӗ. 93-95% паян техника уя тухмаллисем хатӗр шутра. Михаил Васильевич ҫӗрӗн кашни лаптӑкӗпе тухӑҫлӑ усӑ курма, ҫуркунне ир килнине кура ҫурхи ӗҫсене ир пурнӑҫлама хатӗр тӑма каларӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсемшӗн производство калӑпӑшне ӳстерме майсем пуррине, патшалӑх ҫителӗклӗ пулӑшу панине пӗлтерчӗ. Михаил Васильевич тата каласа хӑварасшӑн. Хӑвӑр мӗнле вӑхӑт тупсан эсир районсем тӑрӑх ҫӳреме вӑхӑт ҫитеретӗр-ши те? Района килсессӗн эсир яланах ҫынсемпе тӗл пулма тӑрӑшатӑр. Хӑвӑра пысӑка хумасӑр вӗсемпе ҫав тери кӑмӑлла калаҫатӑр. Ваттисене хисеплетӗр, ҫамрӑксене хавхалантаратӑр. Ҫавӑншӑн сире халӑх ҫав тери килӗштерет, ҫав тери юратать. Римма Гурина ветерансен тата халӑх ячӗпе Михаил Игнатьева ҫитес суйлавра хӑйӗн кандидатурине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулма тӑратма чӗнсе каларӗ. Ҫак шухӑша ытти районсенче ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулусенче те ҫирӗплетрӗҫ. Михаил Игнатьев хӑйӗн ӗҫне чӑннипех те ҫӳллӗ шайра пурнӑҫласа пынине, республикӑри лару-тӑрӑва ҫирӗп пӗлсе йӗркеленине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Канаш хулинче пӗр харӑсах икӗ пӗлтерӗшлӗ проект уҫӑлчӗ. Ачалӑх ячӗпе тата ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх марафонӗ республикӑри пултаруллӑ ачасене пуҫтарчӗ. Ачасем пӗчӗк кӑвакал чӗпписен ташши ятпа иртекен пӗтӗм тӗнчери фестивале хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Ене пӗчӗк ҫӑлтӑрсемпе тӗл пулма киносемпе мультфильмсенчи паллӑ юрӑсен авторӗ Юрий Энтин та килнӗ. Пӗчӗк кӑвакал чӗпписем хӑйсен ӗмӗчӗ патне пӗрремӗш утӑм тума ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ҫак сцена ҫине тухиччен арҫын ачасемпе хӗрачасем малтан хӑйсем вӗренекен шкулта, кайран вара республикӑра иртекен фестивальте пысӑк суйлав витӗр тухнӑ. Халӗ ӑсталӑх пухнӑскерсем паллӑ поэтӑн Юрий Энтинӑн юррисене шӑрантараҫҫӗ. Концерт умӗн вӑл ҫамрӑк артистсем валли мастер-класс та ирттерчӗ. Юрий Энтин каланӑ тӑрӑх, ҫак ачасене чӑннипех те ҫутӑ та пысӑк малашлӑх кӗтет. Халӗ поэт тӗрлӗ халӑх юррисене вырӑсла куҫарас тӗлӗшпе ӗҫлет. Канаш хулинче кӗнеке пуххин пӗрремӗш томӗн хаклавӗ иртрӗ. 25 ҫӗнӗ юрӑ пӗрремӗш хут Чӑваш Енре янӑрарӗ. Юрий Энтин вӗсене ахальтен чӑваш ачисене шанса паман. Пирӗн тӑрӑхра юрлас енӗпе талантлӑ ачасем уйрӑмах йышлӑ тет вӑл. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура иртекен концерта Юрий Энтин хӑй те хутшӑнчӗ. Ҫак юрӑ сӑмахӗсене пурте пӗлеҫҫӗ. Ӑна залта ларакансем те юрларӗҫ. Халӑх юррисен альбомӗн премьери ҫулла иртӗ. Ун чухне Пӗтӗм тӗнчери фестивале вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Унта тӗрлӗ регионтан тата ҫӗршывран килнӗ ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак концерта вӗсем чылай маларах хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Ҫак фестивале лекмешкӗн питӗ йывӑр. Эпӗ питӗ нумай репетировать туса. Ҫакӑн йышши проектсем Юрий Энтина ҫӗнӗ ятсем тупма пулӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, иртнӗ ҫул поэта Комсомольски районӗнчи ҫамрӑк юрӑҫ хӑйӗн пултарулӑхӗпе тӗлӗнтернӗ. Чункӑ-чанкӑ фестивале хутшӑннӑ хыҫҫӑн хӗрачана «Легенда о русалочке» ятлӑ спектакльти тӗп роле шанса панӑ. Унӑн премьерине ҫитес вӑхӑтра кӑтартма палӑртаҫҫӗ. Пултаруллӑ ачасене пулӑшма Чӑваш Енре тӗрлӗ ыркӑмӑллӑх марафонӗсем ирттереҫҫӗ. Ачалӑх ячӗпе тата ачалӑхшӑн акци вара йӑлана кӗнӗ ырӑ пуҫарусенчен пӗри. Ыркӑмӑллӑх марафонӗн пухмачне тӗрлӗ предприятипе организаци, уйрӑм ҫынсем те хӑйсен сумлӑ тӳпине хываҫҫӗ. Марафонра пухнӑ укҫапа сусӑр ачасене, тӑлӑхсене, сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ тата ачалӑхпа ҫыхӑннӑ программӑсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Тӗнчипе паллӑ чӑваш ӳнерҫи Алексей Кокель ҫуралнӑранпа 135 ҫул ҫитрӗ. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Алексей Кокель менелникне паллӑ тума Юхма тӑрӑхӗнче халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Кӗтсе илме хавас. Чӑваш халӑхӗ хӑнана мӗн ӗлӗкренех тарават кӗтсе илнӗ. Кӗрекене лартмасӑр яман. Турхансем ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Алексей Кокель ҫуралнӑ кунне Юхмасем кашни ҫулах тивӗҫлӗ ирттереҫҫӗ. Акӑ кӑҫал та шкулта пулас сӑрӑ ӑстисен куравне йӗркеленӗ. Ачасенче искусство вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчес туйӑм ҫухалман-ха. Ӑна тата та ытларах аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Паллӑ ӳнерҫӗпе Чӑваш Ен тивӗҫлипех мухтанать. Уява пухӑннисем Алексей Кокель ячӗ пархатарлӑ ӗҫсем тума хавхалантарнине палӑртрӗҫ. Сӑмахран, кӑҫал Турхан ялӗнче Чӑваш, Раҫҫей, Беларуҫ, Украина художникӗсен ял картинисен галерейине уҫма палӑртаҫҫӗ. Алексей Кокелӗн ҫуралнӑ кунне уявлама виҫҫӗмӗш сыпӑкри мӑнукӗсем те килнӗ. Вӗсем ялти музея хаклӑ парнесем пачӗҫ. Пӗррехинче мана Алексей Афанасьевӑн мӑшӑрӗ Анна Афанасьевна калать. Эп, тет, сана парне парасшӑн, тет, вот пирӗн, тет, Алексей Афанасьевпа эпир пӗрле илтӗмӗр, тет, ҫак фотоаппарата 52-мӗш ҫултах. Вот сана, тет, парне парасшӑн, тет. Вот вӑл уже мӗн чухлӗ 47 ҫул эп унпа усӑ курнӑ, ӳкернӗ. Пит лайӑх ӗҫлет, пит лайӑх аппарат. Паянхи кунччен ӗҫлет? Паянхи кунчченех, ну, леш пин калаҫ, хура пленкӑпа ӗҫлет ӗнтӗ вӑл. Музее парсан эп шутлап тӗрӗсрех пурте курччӑр. Мӗнле пулнӑ фотоаппарат, мӗнле вӑл. Вӑл питӗ хӑй те юратнӑ ӳкермешкӗн. Картина анчах мар, ҫак фотоаппаратпа та вӑл нумай ӳкернӗ. Алексей Кокель пушӑ вӑхӑтра вулама юратнӑ, тӗрлӗ хаҫат-журнал ҫырӑнса илнӗ. Кун пирки Виталий Сергеев лайӑх астӑвать. Ун кукашшӗне Алексей Кокельпе пӗртӑван пулнӑскере 1937 ҫулта налук тӳлемен тесе кирпӗч шутлама янӑ. Виталишӗн ҫак кӗнекесем тӗнче алӑкне уҫнӑ евӗрех пулнӑ. Эп унта ҫӳреттӗмччӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. 15-ре, 12-ре, 13-ре, 11-те пулнӑ. Вара ялан пӑхаттӑмччӗ ҫав журналсене. Мана тӗлӗнмелле пек туйӑнатчӗ. Мӗн кӑна кунта ӳкермен-ши? Мӗн кӑна ҫук-ши? Тата чиркӳ календарӗ те пур. Вӗсен тата чӑвашла хыпар та пурччӗ. Вӑл чӑвашла хыпар та ҫырса илнӗ. Чӑвашла календарьсем пурччӗ. Мӗн кӑна ҫукчӗ-ши? Вара хӑш-пӗр япалисене хамӑр пата илсе килтӗм. Кӗлете хутӑм. Анчах та пирӗн атте-анне ӗнтӗ вӑл хресчен ҫыннисем ӑна-кӑна ӑнланман. Вот, ҫавӑнпа та ҫав кӗнекесем ҫухалса пӗтрӗҫ. Мӗн чухлӗ тӑрса юлнисене хам вара кайсассӑн, киле кайсассӑн тӑван яла, тӑван ялта пурӑнман эп, ҫавсене илсе кайса усрас-ха терӗм. Вара хам пата илсе катӑм та темиҫе ҫул хушши тӗрлӗрен тӗрлӗ ҫӗртре пурӑннӑ, тӗрлӗ ҫӗре кайнӑ, но хамран хӑварман. Уява пухӑннисем Кокель музейӗн асӑну хӑми умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем Алексей Кокеле асра тытнине, унӑн пултарулӑхӗпе мӑнаҫланнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Хӗвеллӗ ҫанталӑкпа усӑ курса республикӑра пурӑнакансенчен чылайӑшӗ канмалли кунсене уҫӑ сывлӑшра ирттерме тӑрӑшрӗ. Единая Россия парти хастарӗсем акӑ йӗлтӗр йӗрӗ ҫине тӑчӗҫ. Единая Россия хӑйӗн парнисемшӗн кашни ҫулах пуш уйӑхӗнче ӑмӑрту ирттерет. Йӗлтӗр йӗрӗ ҫине вара вӗсем пӗрре мар тӑраҫҫӗ. Ӑмӑртупа хӗллехи спорт тапхӑрне хупаҫҫӗ. Ҫакӑнта эпир пӗрремӗш, наверное, канма килетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек лайӑх ҫанталӑкра паянхи кун килте диван сыхласа ларакансем, наверное, сахал тесе шутлатӑп. Чӑнах та кунта мӗн чухлӗ ҫын паян ҫакӑн пек уяв туса панӑшӑн эпӗ питӗ савӑнап. И ҫавӑн пекех эпир хамӑр тӗслӗхпе ҫынсен умӗнче кӑтартатпӑр. Пирӗн Чӑваш Республики республикинче спорт вӑйлӑ аталаннӑ и аталанать. Ӑмӑрту вип-чупуран пуҫланчӗ. Тӗп тупӑшу вара эстафета вӑхӑтӗнче пулчӗ. Кунта кам куллен сывлӑхне ҫирӗплетни ҫеҫ мар, парти уйрӑмӗн туслӑхӗ те палӑрчӗ. Пӗр ҫыхӑра ӗҫлеме пултаракансем ҫеҫ пӗр-пӗрне хавхалантарса мала тухма пултарчӗҫ. Хамӑр районта та яланах хутшӑнап ӗнтӗ соревнованисенче. Ачасем те виҫ ачи те йӗлтӗр юратать. Вот ҫемйипех чупатпӑр. Ҫакӑн пек мероприятисем тусан вӑл пирӗн парти тата малалла ҫирӗпленсе пырать. Пирӗн партийӗн членӗсем нумайланса пыма пултараҫҫӗ. Ҫапах та чи пӗлтерӗшли, паллах, кам мала тухни мар. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, уҫӑ сывлӑш, кӗлетке хускални кӑмӑла ҫӗклет, вӑй-хал парать. Эппин, йӗлтӗр сырнисем хавхаланупа малалла ӗҫлеме хатӗр. Ҫакӑнпа сирӗнпе ҫитес кӑларӑмччен сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.